Ìjẹ́ ìwọ tó ń gbọ́ mi ní àárọ̀ yìí, tí o bá lè ṣe àmì, àánú kó wá orí ní orúkọ Jésù. Bíbélì sọ nínú ìwé Sáàmù orí kẹtàlélógún ẹsẹ̀ kẹfà, ó ní nítòótọ́ ire àti àánú ni yóò máa tọ̀ mí lẹ́yìn ní ọjọ́ ayé mi gbogbo, èmi yóò sì máa gbé ilé Olúwa láyé àti láéláé. Ǹjẹ́ ní orúkọ Jésù, àánú kó wá orí, àánú kó tẹ̀lé ẹ, àánú kó máa tẹ̀lé àwọn ọmọ rẹ, àánú láti ìlà oòrùn, ìwọ̀ oòrùn, gúúsù àti àríwá kó máa wá orí, ire kó má ṣe jìnnà sí ẹ ní orúkọ Jésù. Nínú ìwé Psalm 51 orí kìíní, ó ní Olúwa ṣàánú fún mi gẹ́gẹ́ bí ìṣeun ìfẹ́ rẹ, gẹ́gẹ́ bí ìrọ̀pọ̀ àánú rẹ ní gbogbo ibi tá ti fẹ́ dójú tì ẹ́, ní gbogbo ibi tá ti rò ọ́ pin. Olúwa kó ṣàánú fún ọ, kó o rí àánú gbà lórúkọ Jésù Kristi. Ilẹ̀kùn àánú kó má ṣe tì mọ́ ọ, kó má ṣe tì mọ́ ọmọ rẹ. Ilẹ̀kùn àánú kó ṣí fún ọkọ rẹ ní orúkọ Jésù. Ilẹ̀kùn àánú kó ṣí fún ìwọ náà níbi tó ti ń ṣiṣẹ́. Nínú ìwé Psalm 102:13, ó ní èmi ó dìde, èmi ó ṣàánú fún Síónì torí pé àkókò àti ṣojú rere sí àkókò náà dé báyìí ní orúkọ Jésù Kristi. Olúwa kó gbé àánú dìde fún ọ, àánú òjijì, àánú tó ní lè jẹ tán láéláé. Àánú kó dìde fún ẹ ní gbogbo ibi tá ti fẹ́ dójú tì ẹ́. Àánú kó fọhùn fún ọ ní orúkọ Jésù. Nínú ìwé Jákọ́bù orí kejì ẹsẹ̀ kẹtàlá, ó ní àánú ṣògo lórí ìdájọ́, lórí gbogbo ìdájọ́ òkùnkùn. Àánú kó fọhùn, ìdájọ́ ikú, ìdájọ́ àìsàn, àánú kó fọhùn fún ọ ní orúkọ Jésù. Àánú kó ṣògo lórí àwọn ọmọ rẹ, àánú kó ṣògo lórí ẹbí rẹ, àánú kó ṣògo lórí ọkọ rẹ, àánú kó ṣògo lórí ìdílé rẹ ní orúkọ Jésù. Nínú ìwé Róòmù orí kẹsàn-án ẹsẹ̀ ìkẹrìndínlógún, ó ní kì í ṣe tẹni tó fẹ́ tàbí tẹni tí ń sáré, bí kò ṣe tó Olúwa tí ń fi àánú hàn. Ǹjẹ́ ní orúkọ ńlá ti Jésù Kristi, kó o rí àánú gbà lọ́sàn-án, kó o rí àánú gbà ní òru, kó o rí àánú gbà nínú ìdílé, kó o rí àánú gbà níbi iṣẹ́ rẹ, kó o rí àánú gbà. Àánú kó má ṣe jìnnà sí ẹ, ilẹ̀kùn àánú kó má ṣe